La famille royale utilise toutes sortes de surnoms uniques et affectueux lorsqu'elles se parlent et il semble que même les plus jeunes membres aient leur propre nom pour leurs proches. Nous connaissons les membres de la famille royale par leur nom et leur titre, mais à la maison avec leurs proches, ils sont connus très différemment. La plupart des membres de la famille royale ont leur propre surnom, la famille immédiate de la reine l'ayant appelée Lilibet pendant des années au lieu d'Elisabeth, et le duc et la duchesse de Sussex ont récemment honoré le monarque en donnant son nom à leur fille. Nous savons également qu'un jeune prince William n'était pas capable de dire grand-mère lorsqu'il s'adressait à la reine, alors il aurait été utilisé pour l'appeler Gary. Et la nouvelle génération de jeunes membres de la famille royale a également ses propres surnoms pour ses grands-parents. On dit que le prince George, la princesse Charlotte et le prince Louis savent tout sur leur « Granny Diana », et on pense qu'ils appellent le prince Charles leur « grand-père Wells ». Selon le Daily Mail, Grandpa Wells suit le même format que la reine a utilisé pour son grand-père George V qu'elle appelait Grandpa England. Mais quand il s'agit de Camilla, duchesse de Cornouailles, les enfants ne l'appellent pas grand-mère ou nounou, au lieu de cela, ils ont leur propre surnom unique pour elle. Au cours de la Royal Variety Performance 2016, la duchesse de Cornouailles a révélé à Lady Gaga que ses petits-enfants l'appellent Gaga, aussi, rapporte le Soleil. Le prince George aurait également un adorable surnom pour son arrière-grand-mère, la reine, et l'appellerait Gangan. S'exprimant en 2016 après la naissance de la princesse Charlotte, Kate Middleton a déclaré « C'est très spécial d'avoir une nouvelle petite fille. Je me sens très, très chanceuse que George ait une petite sœur. » La reine était vraiment ravie que ce soit une petite fille, et je pense que dès que nous sommes revenus ici à Kensington, elle a été l'une de nos premières visiteurs ici.